Anu, nia risku, nia limitasaun iha ne'ebé, ha'u dada mai ke sana para mós dala ida. Limitasaun iha ne'ebé? Hah? Mantap. Mai para ita konfirma, apa yang entrevista Exelénsia mana ita bá Konsellu Ministru ne'e. Hadi'a, hadi'a. Exelénsia. Entrevista lalais ba. Entrevista dehan saida? Kona-ba ida-ne'e be. Ami sei ba Konsellu Ministru, Exelénsia. Ami entrevista lalais. Lalais, lalais. Bolu malu, bolu, bolu, bolu. Bolu malu mai. Oke. Media ne'ebé mak ne'e kompletu. Mai ne'e, entrevista. Exelénsia, sei ba kontinua. Seven News de Purpose. Oh, sira balu sira ba hela. Sin, Exelénsia, bele esplika uitoan kona-ba Exelénsia sira-nia atividade ohin loron mai ne'e hodi halo saida, sobu komunidade sira ne'ebé maka afetadu ba iha alargamentu estrada nian. Atividade ohin nian, ita limpeza ona ba fatin sira ne'ebé mak hetan ona markasaun ba ita-nia komunidade afetadu sira. Liuliu husi Kuluhun, ponte Kuluhun nian, até ponte My Friend, agora ita sei akompaña. Agora ne'e mak povu ke kona para ita uza afetadu sira, maioria hotu-hotu aseita i ida-ida koopera sobu rasik sira-nia parede sira, moru sira, sira tesi rasik i ohin ami mai ne'e, mákina mai ne'e para kaer moru sira ne'ebé mak oras sira sobu la. Ida-ne'e. Komesa husi Kuluhun até ponte My Friend, por volta de 35. Ne'ebé la to'o 40. La to'o 40 uma-kain. Barak liu moru, uma varanda. Maioria sira-nia moru, kona barak. Oinsá ho indemnizasaun, Exelénsia? Indemnizasaun ne'e dadus iha tiha ona Ministériu Obras Públikas, iha parte Diresaun de Retifikasaun, sira foti tiha ona, dadus sira agora elabora hela. Mas kuandu prosesu la'o, aprovizionamentu husi Obras Públikas sei haree prosesu tomak, ne'ebé maka komunidade sira afeta ba sira-nia pessoas sira. Signifika komunidade sira hotu-hotu koopera. Koopera. Sira koopera. Sira koopera 100% i enkontru mós sira dehan kedas sira la iha hanoin ida atu impede. Be governu tenke mantein, mas sira mai lori, sira baibain sira ko'alia baibain. Dadus sira, Exelénsia, fó parte, foti hotu ona ka, Exelénsia? Kona-ba. Foti hotu ona. Foti hotu ona, porque ohin, sobre ne'e, vamos, ita kontinua ida-ne'e hotu, ita fila fali ba Mota Sorin. Nune'e mós ita kontinua fali ba Taibesi nian, hodi ba ponte Oekusi, i kontinua ba ponte Oekusi to'o postu polísia Cristo Rei. Ita sei halo servisu. Iha fulan ida-ne'e ba oin. Nune'e mós, ita sei bá tan sira ne'ebé ita vizita. Karik antes ne'e, Exelénsia mós ko'alia katak sei bá mós iha parte Bidau Masahor nian, tum iha. Sin, Bidau Masau nian, ha'u hatete tiha ona katak ita sei tama iha ne'ebá. Mas ha'u la hatene populasaun sira bá organiza, xefe suku sira mak bá halo fali, organiza fali, labarik estudante sira hodi halo fali konferénsia pers, hasoru fali Estadu. Maibé halo bá, maibé hein, kuandu ha'u bá labele, tenke maka afeta duni be dalan tama la di'ak sira-ne'e, ita sei bá ajuda para bele sira seluk iha kotuk ne'e bele hetan dalan para atu la'o. Dalan de'it tenke fó dalan ba sira iha kotuk ne'e, entaun ita sei hakaas. Inklui bairru Bidau Masau ho Kolam Vitória nian ne'ebé mak horisehik, semana ida ka loron rua tolu sira halo konferénsia pers. Karik husi parte Bidau mak sira sei halo diálogu hanesan ho sira. Sira halo tiha ona tinan kotuk ona. Bidau nian halo tiha ona tinan kotuk ona. Falta de'it fó tempu ba sira ne'e maka agora presiza para atu bolu sira tuur hamutuk para atu ko'alia ba sira. Mas maioria parte Bidau nian husi laboratóriu ospitál nian mai, uma sira uluk, DPR Indonézia nia tempu nian ne'e, até Akadiru-Hun karuk loos, nune'e to'o estatál nian, ba to'o EDTL, to'o katedrál, nune'e kurva tun to'o Mandarin. Ida-ne'e ita sei tau markasaun, balu-balu markasaun iha hotu ona. Ida-ne'e balu-balu ita prepara para ita sobu. Kestaun tempu de'it. Bidau nia uma-kain hira, Exelénsia? Seidauk, seidauk. Seidauk, betul. Seidauk identifika uma-kain. Inklui nian sira ne'ebé mak malu ne'e kona hotu. Sin. Exelénsia, iha oportunidade mós ami atu husu kona-ba be fatin sira ne'ebé mak durante ne'e hetan ona alargamentu, maibé ita haree komunidade sira kontinua nafatin okupa espasu sira-ne'e hodi halo negósiu. Oinsá parte husi SEATOU nian atu bá halo intervensaun ba ida-ne'e? Ha'u hatete beibeik ona. Ha'u hatete beibeik ona, fatin ne'ebé mak Estadu prepara liuliu ba trotoar. Sin. Ezemplu ki'ikoan maka ponte BJ Habibie até ponte Kuluhu, nune'e dalan ida nune'e sa'e ba Bepora. Katak trotoar ne'e la'ós fatin para atu fa'an sasán. Por favór, ho vendedór sira komprende ho sasán be ita hatuur ita-nia meza etu ka dosi sira. Ba buka varanda sira ne'ebé maka kalan ona, Xina sira ka loja boot sira taka ona. Fatin uma-na'in ka sira bele fa'an iha sira-nia loja sira ne'ebé mak kalan be ema taka ne'e, tuur iha sira-nia varanda ne'e para sira. Tanba Largu Lixadera ne'e sira han hatene fa'an, maibé la hatene kuidadu lixu. Ema be sosa han, han tiha hotu, sore-tahan ne'e buti de'it soe tun ba mota laran. Ikan ruin, na'an ruin soe tama ba iha jardín ne'ebé maka governu, liuhusi Obras Públikas prepara ne'e. Soe tama iha ne'ebá, asu tama ba han tata malu iha laran, sai fo'er, tixu soe iha estrada laran, depois dadeer-saan anin huu, ita maka fo'er nafatin, terus nafatin. Tanba ne'e ha'u hatete, ha'u la tolera komunidade fa'an itu nasi kotak, ne'e ne'e iha trotoar, ha'u ko'alia dala ida. Kuandu ha'u ko'alia la rona, la sosa. Tanba ita tau masa lixu iha ne'ebá, podia foti lixu sira-ne'e tau iha laran lai. Halo fali fo'er hanesan fali iha ita-nia uma, ita la hatene hamoos ita-nia uma. Ne'e ladún di'ak ida. Ha'u la kontente, kontente, la kontente, la problema. Balu hatete tan ha'u muda, ko'alia buat sira-ne'e dehan ha'u buan. Mas di'ak, husik bá. Ko'alia halo di'ak bá, depois ha'u halo servisu de'it. Mas, Exelénsia, iha planu ka lae ita-boot sira bele forma ekipa ida oinsá atu bele kontrola ida-ne'e? Iha. Dehan de'it sira mak tenke prepara an tanba ha'u servisu to'o kalan. Oke. Ha'u servisu to'o 8 horas kalan, 9 horas kalan. Ha'u-nia ekipa sira-ne'e ami servisu la haree ba oras be dehan manán osan lembur ka sira, ami servisu. Ami tama 8:30, ami fila fali mós, talvés 8 horas kalan, talvés 9. Kuandu presiza servisu iha terrenu, presiza ami-nia prezensa, ami husu mós ba vendedór sira, halo favór, tenke koopera ho governu, koopera ho Estadu, koopera ho ekipa. Tanba ekipa konjunta, ekipa liñas ministeriais sira mak iha laran hotu. Ita hotu-hotu fó hanoin ba malu, katak espasu públiku ne'e ita hotu nian. Ita tenke kuidadu mós para ema bele uza. Senão ita susar tebes. Sin, sin, sin. Karik Anapa mós ita akompaña katak husi parte Jardín Cristo Rei ne'e ita tau tiha ona fatin be arrasku atu selu. Mas to'o agora seidauk implementa. Ita prepara hela. Agora ita bá prepara ninia ring, ninia markasaun sira ne'ebé mak ita tau ho montante osan husi motór ne'e 50 centavos, kareta sira 1 dólar ne'e tau. Agora daudaun Ministériu Estatál prepara hela, bolu karsis, eh? billete, para depois fulan oin ita monta ona para ita-nia Jardim Cristo Rei, Tasitolu, parte sira ne'ebé mak fatin turista sira-ne'e, ita tau hotu, ita-nia maluk sira bá karik komprende uza sasán sira. Se lae, trotoar ninin sira-ne'e mós ita sama aat hotu, ita dun de'it governu mak halo sasán rai kualidade. Na realidade, ita rasik mak lori ita-nia kareta bá, para estrada lae, ita para sa'e trotoar, estraga trotoar, depois ita fó sala governu nia servisu la iha kualidade. Maibé oinsá ho komunidade sira ne'ebé mak fa'an sasán sira ne'ebá ne'e? Lae, ita la fó sira tama ba iha laran. Sira-nia sasán sira-ne'e para hotu iha bundaran ida iha dalan atu sa'e ba Señór Prezidente Repúblika nian ne'e. Depois, sé mak hakarak hola nu, hemu ke sene, la'o ba. Hamrook, ne'e mak hola. Fatin ne'ebá para atu la'o ba laran. Nia bee, lori nia bee karik tau iha nia saku. Hemu bee hotu nia Aqua kulit masa sira-ne'e, hatama iha nia pasta. Lori mai buka fatin lixu para karik. La soe arbiru. Para konta vizitante sira husi, ami hatene katak husi vizitante ita-nia Timor rasik, husi estranjeiru karik, atu aplika be saida. Koimas. Ita, Koimas. Aksesnya oinsá? Ita aplika la'ós ba pesoál, ema lae, ita aplika ba transporte. Ne'ebá ne'e ita tau ba transporte, ita tau ba motorizadu sira ho kareta sira. Mas lakleur tan, ita tau de'it ba kareta. Iha fatin ne'ebá ne'e ita sei tau bandu para kareta boot labele tama. Só para kareta ki'ik de'it. Kamioneta boot sira-ne'e liuhusi leten, kraik ne'e para kareta ki'ikoan de'it bele pasa konosku. Exelénsia, atu konfirma tan de'it liga ho alargamentu estrada husi Manleu nian ne'e, liuliu komunidade sira iha Manleu ne'e kestiona maka'as dehan tan iha ne'ebá la sala Ministru Obras Públikas nia uma mós iha ne'ebá, mas dehan kona hotu alargamentu, mas dehan la sobu. Karik oinsá parte husi SEATOU? Se iha evidénsia bele lori bá. Tanba ha'u hatene dezeñu ne'e, ne'e, Ministru Obras nia uma ne'e iha tiha liu tiha ba sorin be Canossa ne'e, eskola Canossa ne'e klaran ne'ebá. Ha'u hatene ministru nia uma ne'e mak liu ba sorin ne'ebá. Mas ida ami tuur be alarga sa'e ba ne'e, nein ministru nia uma ne'ebá. Señór Ministru Arcanjo Leite Sassanto, ne'e ninian mak iha ne'ebá, ninian mós kona, iha rai kompañia balu nian mós iha ne'ebá mós kona hotu. Maluk balu mak la kontente ho sasán sira-ne'e mak hodi keixa ba Parlamentu, Parlamentu hodi foti informasaun sira. Mas depois de ita ko'alia iha xefe suku Manleu, antes ke ha'u, ami mobiliza kareta ba Ermera, munisípiu Ermera, hotu-hotu koopera, tan ho di'ak. La iha, ema ida dehan la hatán lakohi sobu. Ne'ebé, ami ko'alia, hatudu hatán, basa liman, i sira prontu. Sira-nia ezijénsia ne'e mak tenke fó tempu ba sira, para sira muda sira-nia sasán kalen, arus, ai, sira ne'ebé mak sira presiza muda de'it. Ho governu nia tratamentu ba, hanesan ohin hatete osan, sira. Ida-ne'e mak sira-nia razaun. Mas dehan atu kona ministru nia uma ka nia rai ka, sira, ha'u ladún hatene. Mas ha'u hatene nia uma ne'e klaran ba, mas se dehan ita-boot sira dehan karik dehan la kona mak dezvia husi ne'ebá, lori evidénsia ba. Estrada loke ba, sé mak hakarak ba keixa, lori de'it ba, depois mak bá sobu fali ministru dehan, mós bá, lori ba de'it. Mas Exelénsia karik kona oinsá, parte husi bele sobu. Se kona ministru nia sasán ne'ebá, husu ba na'in. Kona sobu ka. Se na'in hatete dehan kona nia uma sobu, mas mak ita bá mak ita dun matak de'it ema hanusá. Se uma ne'e dook hela karik hanusá. Ne'ebá sobu de'it no terus. Ministru nia uma husi distánsia ida kurva, atu tama ba odamatan boot Canossa nian ne'e, ministru nia uma liu tiha 9 metros. Agora ita atu dun, ita atu politiza sasán sira-ne'e, ka? Oke. Ita tenke, ya, além husi fatin sira-ne'ebé ohin sosial semana, ita haree sira tesik ba Pantai Kelapa sira-ne'e mós, ya, hotel balun, ita haree ba sira okupa espasu públiku oinsá, programa ba ajenda ba be Pantai Kelapa sira-ne'e. Pantai Kelapa, ida ne'ebé? Pantai Kelapa ida Bebonuk ba mai ka, ou Pertamina mai ka? Ida, sin, ida Bebonuk ka sira. Tasibu nian ne'e ka? Ne'ebé hetan atu aterru hotu. Tasibu nian ita sei lori atu para iha ne'e aterru. Para espasu ne'e bele luan ba laran, hanesan mós ita haree daudaun husi Bidau Santana nian tesik ba ne'e. Ita sei halo alargamentu ne'e ba tasi to'o. Depois ida, maksudnya bainhira mak sai karik, ida, Korban ita sai be ida nian, ida. Ita agora dezeñu tanba drenajen ida tun husi Pertamina Esperança, Pertamina ida-ne'e drenajen ida-ne'e tun ba ne'e kotu hela. Agora, tékniku sira, enjeñeiru sira, ba dezeña hela ida-ne'e, drenajen ne'e, be dalan ne'e tenke tun husi ne'e tun ba, ita sobu dala ida tanba uma ne'e rin ne'e okupa duni, iha duni be dalan ne'e. Halo metin hela ne'e, ne'e hodi mosu polémika. Ita hotu sente dehan katak buat hotu ladún di'ak hela de'it. Agora ita halo tama, ke depois média sira bá haree, publika fali ba públiku para haree dehan lae. Buat ne'e fim ne'e ba to'o. Tuir planu, karik, bem. Sei, agora ha'u hein de'it enjeñeiru sira. Enjeñeiru sira dehan prontu ona, dezeñu ne'e mai prontu ona, ita bá data'uk tanba ne'e tinan ida, tinan, bisa tama ona tinan rua. Ita la fó tempu. To'o tempu dehan prontu, sasán sira prontu, ita la sobu de'it. Obrigadu, Pak. Obrigadu barak, Exelénsia. Bom trabalho. Obrigadu. Obrigadu barak. Kuandu entrevista tiha ne'e, ita harus kompletu, Exelénsia esplika klaru. Entaun, obras kona-ba saida? Exelénsia ko'alia klaru também. Tava com